Хӑвӑрт утакансен ӑмӑрту тапхӑрӗ Шупашкарта вӗҫленчӗ. Раҫҫей Кубокне тӑхӑр регионтан 120 ытла спортсмен килчӗ. Ҫулталӑк хушшинче спортсменсем мӗнлерех ҫитӗнӳсем тунипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Барсаковский кӑҫалхи ҫула пӗтӗмлетнӗ май вӑл ӑнӑҫлах пулманнине палӑртрӗ. Раҫҫей спортсменӗсене допинга пула ӑмӑртусене хутшӑнма чарнӑ тӗслӗхсем урӑх пулмасса шаннине каларӗ. Олимпиада Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, шанӑҫ кӳрекен ҫамрӑксем пур. Ҫавӑнпа та хӑюллӑнах спортсменсен ҫӗнӗ ӑрӑвӗ ҫитӗнет теме пулать. Кӑҫал пирӗн спортсменсем хӑвӑрт утакансем нумай ӑмӑртусенче, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче утрӗҫ. Вӑл ӑмӑртусенче лайӑх результатсем кӑтартрӗҫ, медальсем илсе килчӗҫ. Эпир вӗсем утнипе питӗ хавхаланса тӑратпӑр. Хӑйсем те тепӗр ҫула лайӑх хатӗрленме тӗллевсемпе, лайӑх кӑмӑлсемпе хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей Кубокӗнче спортсменсем 5 километртан пуҫласа 35 ҫухрӑм дистанцисене парӑнтарчӗҫ. Пурӗ медальсен 10 пуххине выляттарчӗҫ. Чӑваш Ен пухмачӗнче пилӗк медаль, вӗсенчен тӑваттӑшӗ ылтӑн. Республика команди иккӗмӗш вырӑнта. Халӗ спортсменсен ҫитес ҫул Бразилире иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисене кайма Раҫҫей ушкӑнне лекессишӗн тӑрӑшмалла. Ку сезон пирӗн шкулшӑн лайӑх иртрӗ. Пире савӑнтарчӗҫ май уйӑхӗнче ҫамрӑксем. Кубок, Европа кубокӗнче пирӗн юниоркӑсем Афанасьева Клава пӗрремӗш пулчӗ, Лосина Мария иккӗмӗш пулчӗ. Ку пирӗн пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗн Пындакова Марина лайӑх ӑмӑртрӗ кӑҫал универсиадӑра иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Вӑл Олимпиадӑна кайма резервра тӑрать, шанатпӑр вӑл лекет тесе. Ҫу уйӑхӗнче шӑпах Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче чемпионатӗнче чи лайӑххисене палӑртӗҫ. Чӑваш атлечӗсем унта хӑйсене лайӑх кӑтартма пултарассине шанаҫҫӗ тренерсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.